Tekela enhlokweni swivulwa leswi landzelaka. Ndzi kotile ku heta disetexini ya mina eka semisitara leyi. Ntsena ndzi hetile disetexini ya mina eka semisitara leyi. Ndzi hetile disetexini ya mina ntsena eka semisitara leyi. Xin'wana na xin'wana xa swivulwa leswi xi vula swin'wana swo hambana. Swa hlamarisa hi ndlela leyi nandzelelano wa marito wu kotaka ku cinca nhlamuselo ya xivulwa. Eka vhidiyo leyi, hi ta langutisa eka mhaka leyi, xikan'we na swin'wana leswi kucetelaka nhlamuselo yo twisiseka na nkalahocheko. Xo sungula, hi ta languta eka mavumbelo ya xivulwa. Hi minkarhi yo tala, vatsari va tumbela kumbe ku bihisa mhaka loko va ringeta ku hlayisa ku tlula mpimo thoni ya ximfumo. Hi lexi xikombiso kusuka eka xitsariwa xa xinawu. Njhekanjhekisano lowu tsandzekaka ku nyikiwa nhlayiso wa mpimo wa ntsengo lowu hakeriwaka mutsari ehenhla ka nkarhi wo karhi lowu mintlhontlho yi heta matimba eka kontiraka a yi tirhi lani. Ku mpfilungana ka xivumbeko xa xivulwa swi endla xivulwa xi tika ku xi twisisa. Sweswi languta swivulwa leswi. Harris u vula leswaku loko Smith a nga n'wi nyiki ndlela yo hlayisa mpimo lowu u nyikiwaka mutsari loko u herile mpfumelelano wa ximfumo wo xavisa, Smith u n'wi heta matimba ya ku tlhontlha kontiraka ya vona. Hambiswiritano, njhekanjhekisano wolowo a wu tirhi laha. Ku tirhisiwa ka swivulwa swimbirhi ematshan'wini ya xin'we swi endla leswaku u swi olova ku swi landzelela. Na ku nghenisiwa ka tihefumulo ku ava swiphemu swa xivulwa ku endla leswaku nhlamuselo yi twisiseka swi kahle. I vonelo ra kahle ku hlayela ehenhla swivulwa swa wena ku kambela xivumbeko xa xivulwa xa wena. Xa vumbirhi, u fanele ku papalata leswi nga twariki na switatimende swo angarhela. Xikombiso, ku tirhisiwa ka rito ra tala eka timakete ta swa timali eka matiko yo tala a swi twali. Swi nga antswa loko wo hlamusela rito ra tala hi ku kongomisa eka timakete ta swa timali eka matiko yo tala, ku fana na UK, USA na China. Xa vunharhu, u fanele ku tirhisa theminoloji ya dyondzonkulu yo karhi na tinhlamuselo loko swi koteka. Lemuka leswaku kotara yo fana yi nga ha va na tinhlamuselo to hambana eka vundzeni byo hambanahambana. Teka rito ra dyondzo tanihi xikombiso. Rito leri ri nga ha tirhisiwa tanihi riendli kumbe riviti. Eka mhaka ya dyondzo, dyondzo tanihi riendli ri kota ku kongomisa eka ku tirhisa nxupulo eka ku lulamisa xindzuvo. Tanihi riviti, nakambe dyondzo ri nga ha kongomisiwa eka xiyenge xa vutivi hi ntolovelo lexi dyondziwaka eyunivhesiti. Hikokwalaho, vona leswaku u tirhisa marito hi mfanelo eka xitsariwa xa wena hinkwaxo, naswona hi minkarhi yo tala nghenisa mitshaho ku seketela. Xo hetelela, ku ya hi swa ririmi ku lulamisa matirhiselo ya ririmi swi nga ha va ni xiave eka ku twisiseka na ku hetiseka ka xitsariwa. Tirhiselo ro biha ra ririmi swi onisela vundzeni bya xifaniso xa wena tanihi mutsari. Leswi swi nga ha endla leswaku muhlayi a lahlekelwa hi ntshembo eka vundzeni bya xiviri bya ntirho wa wena. Ku tsala hi ririmi ro lulama, u fanele ku tiva hi milawu na swiletelo swa ririmi leri u tsalaka hi rona. U nga heli matimba, hambi ku ri vatirhisi va vuswikoti vo tala va ririmi va fanele ku tihlanganisa na swiletelo swa ririmi, tibuku ta ririmi, tidikixinari loko va fanele ku tirha. A hi komiseni. Ku tsala swi twisiseka na ku hetiseka, u fanele ku tekela enhlokweni eka mavumbelo ya swivula, ku papalata switatimende swo ka swi nga twali na switatimende swo angarhela. Tiva matheme na tinhlamuselo ta xiyenge xa wena na ku ma tirhisa, u nga cincacinci, na ku tirhisa ririmi ro lulama. Landzelela swiletelo leswi ku toloveta na tanihi mutsari na ku antswisa nkoka wa ntirho wa wena wo tsala. Kongomisa eka swipakiwa ku kuma switsundzuxo na swikombiso.